yang ruksan di Kotoma sudah sekarang sini sih pejak serai pro di sini yang ruksan di Kotoma kalau nggak kena pejak yang ruksan ke sini ini Kotoma nih bisimo kasih karakter spesifik kasih karakter karakter zora-zorau kayak bin bokrok delai sama tango zora-zorau kayak bin bokrok sama tangnya kayak bokrok sama ya abu sayumnya most unpredictable kisah karakter yang roksa kayak yang roksa di rumah kerang cuma wow yang roksa kasing bohong baik dari temani yang meroksa tamno kene go aromani ante kuma tumu kai kotoma rok sab jagya tongte baksa kotoma borong ikung ni sini kemawi thangka kai dokter Bijay kotoma rok no thumoi kaisa Bijay bisingo char sai dika abo tinang ni borong ni bagi belai samu nang cocktail folklore awar nufiyai je borok uni asas uni borok research war rok lena thanga kai Bijay rok samu nang getai fecha kai i kotoma rok no i kotoma ni character rok no i kotoma bo sada je cocktail rok no dialogue rok no o dialogue rok no critical analysis kai oh jorani chini society monti tumani society ni borok ni one sugma monti tumani society ni borok i hai no bom mokol bai tumani society bomte raida tumani abro bo chung bisa sai mani manu agai Bijay ongkor ka belekhlin samako e Bijay chini kok borok sanai rok Tripura hau phana tumtham Bharat hau phana tumtham Tripura tai Bharat ni phatarabo Bangla hau bo tongo chini borok rok tai kun jaga bo tongo beba kok borok sawai tongnai hayung gana je bisajak tongo borok bai ajak jakanga kai e Bijay kari mani samu suginai ini yang kakawo oke dokter Bijay no bang hambaya paro tinango tebo amte kesam kemazak abrono rutu ke bosuitung ei chini boroni kesam hukumu murok oglenu bisa jagi faita ambai